Buenos días, amigos. Hoy quiero dedicar este poema de Gustavo Adolfo Bécquer a todas las personas que han perdido a un ser querido y brindarles mi apoyo y cariño. Qué solos se quedan los muertos, de Gustavo Adolfo Bécquer, en la voz de Tintero Creativo. Cerraron sus ojos, que aún tenía abiertos, taparon su cara con un blanco lienzo, y unos sollozando, otros en silencio. De la triste alcoba todos se salieron, la luz que en un vaso ardía en el suelo, al muro arrojaba las sombras del lecho, y entre aquella sombra veíase a intervalos dibujarse rígida la forma del cuerpo. Despertaba el día y a su albor primero, con sus mil ruidos, despertaba el pueblo. Ante aquel contraste de vida y misterio, de luz y tinieblas, yo pensé un momento: Dios mío, qué solos se quedan los muertos. De la casa en hombros, llevarlo al templo, y en una capilla dejaron el féretro. Allí rodearon sus pálidos restos de amarillas velas y de paños negros. Al dar de las ánimas el toque postrero, acabó una vieja sus últimos rezos. Cruzó la ancha nave, las puertas gimieron, y el santo recinto quedóse desierto. De un reloj se oía compasado el péndulo, y de algunos cirios el chisporreteo. Tan medroso y triste, tan oscuro y yerto, todo se encontraba, que pensé un momento: Dios mío, que solos se quedan los muertos. De la alta campana la lengua de hierro le dio volteando su adiós lastimero, el luto en las ropas, amigos y deudos cruzaron en fila formando el cortejo. Del último asilo, oscuro y estrecho, abrió la piqueta el nicho a un extremo. Allí la acostaron, tapiáronle luego, y con un saludo despidióse el duelo. La piqueta al hombro, el sepulturero, cantando entre dientes, se perdió a lo lejos. La noche se entraba, el sol se había puesto. Perdido en las sombras, yo pensé un momento: Dios mío, que solos se quedan los muertos. En las largas noches del helado invierno, cuando las maderas crujir hace el viento y azota los vidrios el fuerte aguacero, de la pobre niña a veces me acuerdo. Allí cae la lluvia con un son eterno, allí la combate el soplo del cierzo, del húmedo muro tendida en el hueco. ¿Acaso de frío se hielan sus huesos? Vuelve el polvo al polvo, vuela el alma al cielo. Todo es sin espíritu, podredumbre y cielo. No sé, pero hay algo que explicar no puedo, algo que repugna, aunque es fuerza hacerlo. El dejar tan solos, tan tristes los muertos.